Soumat héiert een d'Haribo, déi een dobanne vergiess huet, bësse manner. Wann et bei den Däitschen einfach de Charan ass, ass et bei de Fransouse erëm eng ganz komplizéiert Geschicht. Si nennen en le oder la Charan. Déi Saach ass nach net gekläert. Mat sengem Multimedia-Zenter hei an der Mëtt op der Konsol, wéi och mat de seelege Verstauméiglechkeeten, bréngt de Familljevan aus Wolfsburg rëm de Punkt op den i. Et ass nämlech esou, datt et elo fir d'Familljen einfach eng Eent ass. De Serge ass grad am Gaang e Passat Alltrack ze testen. Bei him geet et duerch de Bulli. Jo Pascal, mat dësem Gefiert ass et duerchaus méiglech duerch de Bulli oder sou munch Gestrëpps ze raiberen. Den neie Passat Alltrack vum VW ass eng ganz gelonge Mëschung aus Offroad Crossmaschinn an elegant sportlechem Citycruiser. D'Missioun vun dësem, nämlech dem Passat Alltrack, ass och emol eng Stater Bürospatat komfortabel an zugläich sportlech eraus an d'Natur ze lacken, zum Beispill op Fëschbech op de Fëschweier fir frësch Fësch ze fëschen. D'Gesiicht vum Passat Alltrack ass duerch déi wéi mat der laanger Säit vum Girodräieck gezunne Sträife lénks a riets vum VW-Symbol zwar lineär riicht geriicht an awer net ze streng, wéi een et vun den däitsche Kolleege gewinnt ass. Wat de Passat Alltrack vu sengem Brudder, dem normale Passat net Alltrack, ënnerscheet, sinn déi nombréis Spoiler, Kante, Lëpse, Baken, Ubaustécker, Verlängerungen, Zousazdeeler oder Erweiderungen, déi de Passat Alltrack krass crosseg alltrackeg maachen an et jidderengem erlaben op Kontakt ze parken, wéi de Fransous. D'Mall vum Passat Alltrack iwwerzeegt duerch seng Groussraimegkeet an déi einfach Accessibilitéit. Et kann een se per Funk mam Passat Alltrack Schlëssel opman, awer nëmme per Knappdrock hannen un der Klapp erëm zouman. Dës Operatioun gëtt iwwer Satellit gesteiert a speichert d'Openthaltspositioune vum Passat Alltrack, déi per Geheimcoden un de Lëtzebuerger Militär weidergeleet ginn. Dat heescht, de Passat Alltrack ass net optimal fir Hobby-James-Bonden. Wéi vu VW gewinnt, punkt de Passat Alltrack mat, wéi an eisem Fall, enger kouliederser Ausstattung an engem ausgepräägte Multimedia-System, wéi een et soss just bei Saturn kennt. Déi sëlleg Knäppercher vum Passat Alltrack hunn eppes vun engem putineseschen Unterseeboot, déi engem d'Gefill ginn, an engem amerikanesche Kampfjet ze sëtzen. Been a Kappfräiheet ass garantéiert. De Passat Alltrack iwwerzeegt also och am Laangstreckekomfort, wann een net ze laang fiert. A punkto Präis-Leeschtung ass de Passat Alltrack mat sengen ëmgerechent 1.477.247,138 Lëtzebuerger Frang een erschwéngleche Plou fir den Otto-Normalverbraucher, Vu Stater Madamm bis pensionéierten Eisebunner. Dat war et fir dës Woch am Automag. Maacht et wéi ëmmer ganz gutt! Je prends des coups et j'en refais Mais, mais, je prends des coups et j'en refais yeah. Malade fou et mal aimé Mais, mais, malade fou et mal aimé yeah. J'y pense toujours, j'en parle jamais Mais, mais, j'y pense toujours, j'en parle jamais yeah. La vie est toujours un fait Mais, mais, toujours suivi d'un mais hey. Toujours suivi d'un Mais mes peines me suivent de près toutes mes peines me suivent de près Maman mène toujours pas la vie de rêve Trop de choses enfouies en moi Je travaille mon putain de sac jour et nuit Peut-être qu'un jour je le viderai Peut-être qu'un jour je le vivrai Un point juste après la vie est belle Peut-être qu'un jour je ferai fuir le mer Mais j'éprouve des choses qu'on décrit pas boy On fêtera ça mon frère yeah. Je suis premier, je repars en dernier Mais mes démons rattrape tous les soirs. Boy, je crois que j'ai pas l'âme d'un guerrier, mais je prends des coups et j'en remets. Mais, mais, je prends des coups et j'en remets. Yeah. Malade, fou et mal aimé, mais, mais, malade, fou et mal aimé. Yeah. J'y pense toujours, j'en parle jamais, mais, mais, j'y pense toujours, j'en parle jamais. Yeah. La vie est belle, toujours un mais, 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 toujours suivi d'un mais. Hey. Toujours suivi d'un Mais ma merde me suit de près. Mes galères me suivent de près. Mais ces gens feront pas partie de ma vie, je le sais. Tu peux la quitter, scène pour te revoir. Crois même pas que j'insisterai. J'ai plus le temps pour les prises de tête. Je voulais arrêter, mais la cheese me plaît. Je voulais arrêter, mais la cheese me plaît. J'ai dit que la vie est belle, j'étais pire que d'elle. Ouais, poto, c'est sûr, j'étais pire que d'elle. J'écoute plus les sons qui veulent dire que dalle. Je me fie à la vie, je n'en tire que d'elle. Me parle pas de ta vie, je la compliquerai. Prends des coups, rends des coups, j'ai compris le game. Fais les bails pour amour, mais en rang je tourne et je tourne tous les jours. Car je prends des coups et j'en remets. Mais, mais, je prends des coups et j'en remets. Yeah. Malade, fou et mal aimé. Mais, mais, malade, fou et mal aimé. Yeah. J'y pense toujours, j'en parle jamais. Mais, mais, j'y pense toujours, j'en parle jamais. Yeah. La vie est belle, toujours un mais, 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 toujours suivi d'un mais. Yeah. Toujours suivi d'un mais. In these days The sun is getting colder in these days The winter's coming closer and normally I need someone who is on my side But I can feel that you are not the right one for me My feelings for you are changing My feelings for you are gone With every little second I can say that I don't love you anymore I can say that I don't love you anymore Come on! And today you look at me I don't need a word to explain what I feel I pack my bags and walked away Cause I want to say goodbye Today My feelings for you have changed My feelings for you are gone With every little second I can say that I don't love you anymore I can say that I don't need you anymore Now you look back Just because of me And you're so sorry For the stupid things you did to me My feelings for you are changing My feelings for you are gone With every little second I can say that I don't love you anymore I can say that I don't need you anymore Yeah Den tschechegen Automobilhiersteller huet mat dësem jonk dynamesche Skoda Fabia een Auto fir all Fabio kreéiert. Et ass eng gutt Alternativ zu anere Bolide wéi Lamborghini a Co. Mat 19.125 där neier Euroen ass et ee ganz erschwénglecht Schwéngelchen. Wéi der vläicht scho bei dem neie Skoda Fabia gesitt hutt, sinn hei lauter dräieckeg Formen. Hei an hei. Déi komme vun dem slowakeschen Designer Josef Caban, deen deemools scho fir Bugatti geschafft huet. Hien huet sech geduecht, mir bréngen dat böhmescht Handwierk vun der Kristallkonscht hei am Auto ënner. Hei fiert dat slowakescht Kristallmuster dann weider. Hoffentlech hunn se däers kee verbaut, well soss kéint de Laangstreckekomfort uerg drënner leiden. Eise Skoda Fabia hei ass mat sengen 105 Kuckonietten natierlech och. Ah jo, ma mir mengen natierlech Kuckuninjos, net ënnermotoriséiert. Falls awer lo de Frascht iwwert ären Auto sollt hierfalen, da fannt der hei am Tankdeckel de ganz spezielle Frontscheiwenenteisungsassistent, kuerz genannt de Krazert. Falls elo dee besoten Tankdeckel awer och sollt zougefrouer sinn, stellt sech dëst als ganz speziell Challenge duer. Wéi eise Kolleeg den Tark Moma géing soen, eng Affaire à suivre. Do sëtzt en, de sougenannte Front Assist. Dat huet elo näischt, wéi verschidde Leit mengen, mat engem Krich ze dinn. Nee, dat ass e ganz speziellen Assistent, dee probéiert, d'Distanz zu deem virdrun ze halen, fir datt een deem net ze no op den Hënneschte fiert. Virausgesat, et wëll een dat och an et ass keng flott Noss. Nieft sengem Multimedia-Steierrad huet de Skoda Fabia dann och e Multimedia-Handschuhfach. Esou kann een, wann ee moies erëm am Stau fir op d'Aarbecht steet, sech e Kaffi dora kachen. D'Bounen an d'Taass si leider Optioun. Nei un dësem Skoda Fabia sinn dann och déi sëlleche Virriichtunge fir de Smartphone z'integréieren. Do huet een da just nach eng Fro, an zwar, Wat hält méi laang, Tank oder Akku? De sougenannte System Cassie, dat ass e ganz gewiefte System, dee mécht de Schlëssel komplett iwwerflësseg. Sou kann ee per Knappdrock d'Dieren op an zou man an de Moteur un an aus. Ah, virausgesat et dréit een de Schlëssel um Kierper. Skoda geizt och net mat senge südlännesch-exoteschen Nimm bannendran. Sou hu mer nieft dem System Cassi de Radio Bolero, dee kléngt wéi wann e frësch aus enger Oper vum Giuseppe Verdi wier. Hei d'Winkerbridder Blinkio a Blunkio, Klimaanlagsriedchen Julio an natierlech net ze vergiessen de Schaltio. Lo kucke mer eis just mol nach un, wéi dat Dëppen hei op der Strooss ass. Net ze vergiessen dann d'Bremsio. Véier Pneuen, zwou Achsen, wat brauch ee méi, wann ee sech kee Camion wënscht? De Skoda leet e ganz sportlecht Fuerverhalen un den Dag, ausser et huet een en Tourist aus der Areler Provënz mat Wackeldackel viru sech. Hei an der Mëtt sëtzt dann de sougenannte Reendetekter, op Lëtzebuergesch de Reendetektiv. Dee mécht de Chauffer ganz smooth drop opmierksam, datt et gläich ufänke wäert mat reenen. An da léisst en de Wischer vu lénks no riets a vu riets no lénks dréinen. An da rëm vu lénks no riets a rëm vu riets no lénks. Den Auto ziilt ganz kloer op déi jonk Generatioun. Mee och do ass Skoda senger Zäit viraus a geet och op aktuell Problematiken an. Well och wann ee mat 16 schwanger war, kritt ee labber säin zweejäregt Kand hannen op de Sëtz, virausgesat d'Bank accordéiert de Prêt. De Pauly, Serge Pauly, weist iech dann dës Woch den neie Spionswon vu VW, den Passat. Mer kruten an der Woch e Mail vum Bond, James Bond, Krecken Dan, well deen op der Sich no engem neien Auto fir säin neie Film wier. Dofir hu mer eis erlaabt eng Rei Tester ze maachen, fir den Auto op seng Superagente-Kompatibilitéit ze testen. Eis Wiel ass op de VW Passat gefall, well deen neien Aston Martin ze opfälleg war, fir am Déngscht net opzefalen. Mam Passat sengen neie Funktiounen denkt a kuckt den Auto iwwerall am Verkéier mat. Sou zum Beispill de Front Assist. Falls een am Auto ënnerwee ass an ee seng Hänn net um Steierrad huet, well ee grad en nukleare Sprengkapp entschäerft, an d'Aen net grad op d'Stroossen, mee op d'Bondgirls-Lute geriicht sinn, gräift de Front Assist mat enger behäerzter Vollbremsung an, am Fall wou een oder eppes sollt op d'Fuerbunn lafen, wéi eisen Test beweist. Nun jo, muss ee just wëssen, wéi een de System dann aktivéiert. Den neien digitalen Active Info Display vum Passat ersetzt deen altbewäerten Tachometer mat engem 12 Zoll grousse Screen. Dëse setzt de Pilot a Kenntnis iwwer den aktuelle Vehikelstatus a liwwert all néideg Donnéeën an Informatiounen. Aus brenzege Situatiounen ass ee séier erëm eraus, wann een dann de 4 Zylinder, 7 Gang, 240 PS staarke Biturbo 4Motion Motor richteg anzesetze weess. Esou ass den Auto a 6,3 Sekonne vun 0 op 100. Dat war et fir dës Woch mam Automag. Nächst Woch geet weider. Maacht et wéi ëmmer ganz gutt! Moin. Hues d'Rolex un? Putain. Den Dag erëm gesond starten. Sinn deen eenzegen deen näischt giess huet, déi aner iessen net esou gesond wéi ech. Sinn iwwerhaapt am Bild? Ech hat nach guer net gesot wou mer haut higinn, mee haut fuere mer op Frankfurt mam Paul, mam Luc, mam Götz. Kanns mat der Këscht huet 200 fueren. Fo dës. Sou, kleng Paus, si sinn all, waart, ech weisen iech d'Toilette, déi ass immens propper. Jo, do sinn et nach 10 Minutten, nee, Véierelstonn. Dee späert net op, hä? T'ass op! Lo net hei riets, riit aus do an Du dann sees mär riets an dann net riets. Hei gëtt ee rose mat Iech. Ganz riets. Ma wëlls de hei an d'Gebai erafueren? Do geet lénks. Deen hält sech och net riets, hä? Hie bremst och nach. Solle mer hei am Zentrum d'Steier wiesselen, Alen, oder? Jo, wëlls de? Du solls wierklech fueren. Kanns net fueren. Du kanns mäin Auto net handelen. Ech klammen an de Bentley. Sou vermësch mat dir op an ech klammen an de Bentley. Nach heescht weider. Sou. Stopp. An lo hannerzeg. Hee fiert net. Herno sinn erëm, Äh, déi schnell. No béi an. Do ass eng Mauer. And all these hoes laughing like something funny. Ech man lo wierklech. Jo, dann. Catch me outside, how about that? Ma béi lo net méi nach an! Hal deng dumm Maul! Wëlls du nach gär hei fucking Schott? Ech stung gutt an der Dat ass richteg, dat ass gutt elo. Fuer. Fuer elo no lénks. Ma hie fiert schonn, dat ass richteg. Ok, ok. Komm mir sinn no lénks. Hi, hi. Ass gutt esou. Esou ass gutt. 't ass gutt. Et ass gutt. Der killt jo, dee killt. Ech stung sou gutt. Dat ass gutt sou. Sou ass gutt, Paul. Treppe und Lift. Dat ass den Noutausgang. Treppe und Lift. Paul, du bass eng. Dat ass Paul, du bass de Man. Du bass de Man. Geet hei automatesch. Mir waren um 3, gell? Behal iech dat. Paul, versuch wëll schon d'Woss dat. Hi, just Eric, currently in Frankfurt, just Eric, what's up man? Hie weess nach ëmmer net, datt et elo op Lëtzebuergesch ass. Mir diskutéieren eng hallef Stonn, wou mer iesse ginn a wou mer elo random alone am McDonald, awer dat ass ëmmer dat selwecht. Ja, ech wënschen iech all e gudden Appetit. Ja, ech hu réischt zweemol McDo haut giess, ech fannen dat geet net duer. Ah, dee gefält mer zwar net. Hien huet eng Red Bull dra stoen. Hie seet seng Bom wär. Oh, déi sinn abus. Déi Faarf ass déck komesch. Ja, déi hei sinn iwwerdriwwen. An all deene Geschäfter sinn et op d'mannst 40 Grad, gell? Dat ass wouer, et ass wierklech vill ze waarm hei dran. Ja Paul, et ass wierklech wouer, et ass vill ze waarm hei. Sinn einfach nach alt Ultraboost. Danke, schönen Tag noch. Lo reent et hei einfach. Lo re Egal. Ech hunn nei puer Schung gebraucht. Gebraucht. Fänkt elo mat reenen a mir ginn zréck bei den Auto. Mee déi Schung déi ech schon all Dag brauch hunn ech fonnt. Lo gi mir nach bei Nike kucken a wann ech do d'Jordans fannen dann ass alles perfekt. Mee dat ass wéi eng plastiks Tut. Ja 400, ah ech dat ass ze bëlleg fir eng plastik Tut, ech fannen dat net gutt. Hei fiert einfach en Zuch. Sou, leschte Stopp vum Dag ass elo. Nike zu Frankfurt an ech hoffen dass se d'Jordan 1 der All-Stars hunn, well kuck ech kann der net schwätzen ouni dass si laache gell. Hei. Fist. Ja ech hat dat iergendwéi verschlof wou déi rauskomm sinn, da krut ech se net. Ech hoffen einfach dass se se hunn. Hei schwätzt ëmmer iergendeen dertëscht hei. Lo ass den Avis. Ass och egal, méi wollt ech net soen. Ech hoffe just dass déi Schung hunn, da wär den Dag perfekt. Ech fannen et gutt dass de Luc den Avis sou gutt liese kann, mär verfueren eis ni. Gell Luc? Ja, ech hunn eis schlëmm verfuer. Mir maachen ni Feeler. Wéi Uhr ass et nach? Wann dee lo nëmme Fussballsaachen huet, da rasten ech aus. Kuck wéi grouss dat hei ass. An et ass ee Stack wou se nëmme Schäiss hunn. Ja. Reegel Nummer 1 op der Autobunn, Stell dech ni an d'Rei. Voilà, elo kanns de eriwwer. Gutt. Wat sinn ech judd. E wat? Mir hunn all iwwer Honger, elo gi mer eppes iessen. War einfach en Ikea fonnt. Kach erausgefuer, Zimtkichelcher. Déi wou Zimtkichelcher essen. Stonn eng Brezel giess. Dat ass en Afel. Dat ass wierklech riesen. Wann der déi Zimtkichelcher aus dem Ikea net kennt, déi sinn abus. Déi sinn abus. Déi sinn abus. Ma jo, déi si béis. IQ Level Bordstein. Ass dat zwou Stonnen? Do war iwwerbéise Fokus. Schouer, ech weess et. Deng Mamm ass eng. Wat? Wat? Där sidd, där sidd domm. Mär, hei, mär sichen d'Keese déi ze bezuelen, si reesen duerch de ganze schäiss Ikea. Hä? Wéi eng ass méi scho? Kriss du elo eng Deck fir am Auto? Déi heiten ass vill besser, déi aner si richt. Wat eng Welt! Ah, ech muss eng méi ënnen huelen. Huet deen eng Deck gekritt? Ech kann. Muss mär dat heiten huelen? Ma ech sinn net am Eescht. Ech wou heihinner fueren. Do si mer schonn um Punkt wou mer streiden. Vous m'avez appelé. Vous m'avez appelé. Pardon? Vous m'avez appelé. De Fabi huet mech grad hei markéiert. De President vun Island, dee wëll Ananas verbuede fir op Pizzaen. Dat geet dach net! Dat ass den Haaptproblem bei deenen, nee? Hie schwätzt mir an de Video. Ah, ma ech wosst, dass du. Boah. Ferrari! Lüt ale. Ass dat den neien F12? Op Ananas gehéiert awer Pizza, ech. Oh sou riicht. Ja, mee sou ass et, Ananas gehéiert op Pizza. Da si mer elo erëm ukomm zu Monnerech, dat war et fir haut. Dat ass e klénge Fils. Egal, dat war et fir haut. Wann de Video gefall huet, dann. Give it a thumbs up. Voilà, an wann der méi wëllt gesinn. Subscribe. Voilà, merci. All Mënsch, deen hei zu Lëtzebuerg de Führerschäin mécht, muss eemol op de Colmar-Bierg an de Centre de formation pour conducteurs e Stage maache goen. D'Formateure kommen awer och reegelméisseg an d'Schoulen, fir d'Schüler iwwert d'Sécherheeten op de Stroossen opmierksam ze maachen. Dat Ganzt gëtt dann e Workshop, deen zesumme mat der Police bei eis an der Schoul organiséiert gëtt. Mär hunn hei 3 Workshoppen heibaussen. Dat eent ass déi accidentéiert Autoen. Dee Workshop gëtt vun der Police gemaach. Do kréien d'Leit Informatiounen, wat ofleeft, wann en Accident geschitt ass. Bon, bei deem heiten Atelier hu mir zwee Autoen do stoen. Dat sinn Autoen aus reellen Accidenter, wou richteg Accidenter domat geschitt sinn. Bon, do probéiere mir de Schüler dann ze soen oder emol ze iwwermëttelen, wéi wichteg et ass, dass se hir Gurt undoen. Well bei deem engen hu mer hei ee Chauffer, wou de Gurt net unhat, dat ass bei deem doten Auto. Bon, do ass de Chauffer mat 50, ass de Chauffer an ee Luutepotto gerannt an dee Chauffer war dout op der Plaz. Hätt dee Chauffer de Gurt ugehat, do wier en héchstwahrscheinlech, e wier blesséiert gewiescht, mee de Chauffer hätt dat Accident awer iwwerlieft. Geet net méi virun. Bon, mir kommen dann op déi Plazen an. Bei deem heiten Auto, do hate mer e ganz jonke Chauffeur. Bon, déi waren natierlech ugestréckt, souwuel de Beifahrer als och de Chauffeur war ugestréckt an deem Accident. An de Beifahrer, deen huet iwwerlieft, dee war blesséiert, en huet awer iwwerlieft. An de Chauffeur, deen huet net iwwerlieft, deen ass leie bliwwen an deem Accident. Firwat ass e leie bliwwen? Well en de Gurt net korrekt unhat. Bleif awer sëtzen! War dat e schlëmme Coup? Mol déi éischt Fro, Wéi séier war dat do? Jo, ongeféier 20 km. 8. Dann hu mer hei nach deen Atelier, wou mer elo grad virdru stinn, mat eisem Iwwerschlagsimulator an eisem Gurtschlitt, wou et eigentlech drëms geet ze kucken, wéi vill Sënn e Gurt eigentlech mécht an och wéi wichteg dass et ass, dass een e richteg uleet, fir schwéierwiegend Verletzungen ze verhënneren. Dann hu mer och nach virun der Dier en Atelier, dee mer de Bremsatelier nennen, wou mer kucken, wéi sech de Bremswee mat de verschiddene Vitessen verhält. Well wann een duebel esou séier fiert, gëtt de Bremswee ëmmer 4 mol esou laang. An dat verbanne mer dann herno och mat de mënschleche Reaktiounszäiten. Nee, wat, wou hänkt e wierklech? En hänkt hei op der Säit. Wat hu mer hei op der Säit? Wann Der a sou enger Situatioun leit, hutt Der vläicht d'Bewosstsinn verluer, aus iergendengem Grond, an Dir hutt e falsch, e Gurt, deen net richteg sëtzt an deen dréckt Iech d'Halsschlagoder zou fir 15, 20 Minutten. Wat heescht dat fir Iech? Mengt Der dann, Äre Message kënnt bei de Schüler un? Mär probéieren et net als Message ze maachen, sondern mär probéieren et duerch eng duerch eng Diskussioun, déi am Virfeld, zum Beispill hei am Festsall stattfonnt huet, wou mer en Austausch un Informatioune mat hinne maachen a wou mer mat deenen Informatioune schaffen, déi si eis ginn, wat hinne schonn am Liewe geschitt ass, wa si sech op der Strooss an iergendengem Gefier befonnt hunn. A si erzielen dat dann a mir wäerten dat e bëssen aus. Mir probéieren dat ze erklären, dass vläicht anere Leit net dat selwecht geschitt wéi dat, wat deenen anere scho geschitt ass. Bon, a wat mir an dësem Atelier wëllen de Schüler mat op de Wee ginn, dat ass dat, dass se, wa se de Gurt undoen, dass se en och richteg undoen. Well ee Gurt huet nëmmen ee Wäert, wann e richteg ugedo ass. An esou kënnt en och voll zu Notzen, wa se dee Gurt anstänneg a richteg undoen. Mengt Der dann, Äre Message kënnt bei de Schüler un? Ech géif soe jo. Ech géif soe jo, e kënnt un. Ech géif esouguer soen, e kënnt ganz gutt un, wann Der en e bëssi mat Beispiller sot, wat geschitt, wa se en net unhunn a wat geschitt, wa se dee Gurt unhunn. An dass ee Gurt kann Liewe retten. Also an eisen Aen kënnt dat Ganzt ganz gutt bei de Schüler un. Sou, da sti mer elo hei virum Gebai, dann gi mer elo mol era kucke mat deem Aggressiounstraining do. Aggressiounstraining, wéi wann ech dat néideg hätt. Bon, gi mer einfach mol era kucken, he. Da geet déi Dier da elo net op! Betzigeg. Gudde Mëtteg hei beim beim Aasch, beim Anti-Stress-Cours zu Hëpperdang. Mir hunn haut e ganz spezielle Gaascht an eiser Ronn, de Marcel, he? Ass deen de Special Guest? Oh, Schatz, hör méi op erzählen. Ech géing de Moment dann och elo gär notze fir enk un déi gëlle Reegel vum Seminaire ze appelléieren, an zwar keng Waffen an a kee Kierperkontakt esou fréi. Ok? Jo, Här Witzeg, wat sinn dann esou d'Grënn fir Är Aggressiounen? A mir sëtzen eis schonn och riicht op de Stull an a mir klunschen net. Ech klunschen souvill wéi ech wëll! A kuck net sou blöd! Gutt, da kënne mer direkt weiderfuere mat eiser nächster Übung. De Marcel erënnert sech vläicht nach drun, d'lescht Woch hat en dat leider missen eleng maachen. Haut kanns du jo da wat s de geléiert hues um Här Witzeg weisen, jo? Dann dréi ech mol alle Béid bei mech. Da kann de Marcel éischter dat weisen. War kee Schäiss, he? A komm net mat dass meng Täsche lut. Kafen ech der net of. Oh, mega. Wierklech? Nee, du Pisser, elo hël deng Wichsgriffele vu mer wech, schwulen Hond deen s de bass. Hey, stopp, stopp, stopp! Ganz wichteg bei der mëtteleuropäescher Stresstherapie ass dann och d'Ootmung. Also Aen zou an dann ootme mer déif an an déif aus. Ok Marcel, du weess scho e bësse wéi et geet, ne? Ech géing den Här Witzeg einfach bieden d'Aen och emol zou ze man. An dann ootme mer déif an a rëm déif aus a weider. Ech hunn e puer Geréch matbruet aus dem Tibet, déi hëllefen iech dobäi. Ah, pfui Deiwel, dat sténkt jo wéi eng Sau! Hues du ee geschass? Drecksak! Pitt jo am Naam! Sténkt net! Ma du sténks jo net, 't ass däi Fuerz dee sténkt! Versti, ass dee sou domm deen do? Lass gär net mat mir! Vun dir sou stéiss ech net zweemol. Also, dann hätte mer déi Übung jo och erfollegräich ofgeschloss. Komme mer elo zu der nächster Übung. Dat ass eng Übung, déi läit mir perséinlech ganz um Häerz, well do kommen d'Leit richteg aus sech raus. Ah jo, dat ass de Schwätzpetzi. Jiddereen, deen dee Petzi hei huet, däerf iwwer seng Situatioun schwätzen an déi aner si ganz liicht roueg. Marcel, du has de Petzi elo zwou Stonnen d'lescht Woch. Géings du dem Här Witzecher ginn, elo fir den Ufank? Nee, komm, gëff deem et, en huet batter néideg. Hallef Gebäck. Oh, gëff déi Fatz eriwwer. Also, ech hunn e Problem domat, dass wann ech mir ee rubbelen, da richt et no verbranntem Gummi. Also bei Picobello lousen. Mee fir de Rescht hunn ech kenger Persoun kierperlech wéi gedo an dorop. Schéin. Schéi Geschicht, immens schéin. Kënnt Dir och zu engem Enn? Ech hunn och nach iergendeppes ze soen. Just dee mam Petzi schwätzt, hat ech dir awer Jo, gesot, oder? da gëff dat Déng nach hin. Gëff dee Pet. Ech muss, ech muss awer eppes soen. Gëff dat Ding. Mir hate gesot, mir hate gesot, keng Gewalt. Oder? Dat war awer esou ofgemaach. Jo, dat war esou ofgemaach. Et war och am Fong deen, dee mam Petzi, dee schwätzt, okay? Sou, Här Witsch. Jo. Dass ech hat, jo. Firwat huet deen iwwerhaapt eng Ketten hei? Mir hate gesot, keng Waffen. Ech hunn elo vergiess, wat ech wollt soen. Ziel nach e bësse virun, da kucke mer. Fir d'nächst hu mer dann eng Übung ursprünglech aus dem Simbabwe. Dat ass de Krees vum éiwegen Liewen. Dir huelt iech un den Hänn an dir loosst d'Spiritualitéit einfach duerch iech lafen, ok? Huelt iech un d'Hänn mat ären zwou Hänn. Klengen Houscht. Aen Aen zou. Spier dat schon. Oh jo, ech spieren et. Dat ass gutt, jo. Brauchs du ze drécken, hir Nox? Mir hunn eis un den Hänn an si. Majo, en huet seng Hänn awer net hei! Mir hunn eis un den Hänn. Stopp! Hal op ze filmen! Bon, ech gesinn, dat ass dann de Schluss vun dëser Seance haut. Seance? Seance? Kanns du kee Lëtzebuergesch? Jo, dach. Ma da schwätz et och! Et huet jo keen verstan. Ech hunn verstan! Ma natierlech, wat froen ech elo net verstan? Ok, also Här Witzeg, ech si wierklech ganz éierlech mat Iech an. Do ass nach vill nozehuelen. Ah. Mä dat wäert sech elo och iwwert déi nächst Wochen nach zéien awer. Wochen? Wochen? Déi nächst Woche sinn ech doheem, da kënnt dir zwee Kazen mech am Aarsch lecken. Hei, du mat denger blöder Kaz do an du mat dengem houere Klassje. Wat schreifs de iwwerhaapt? Saugeschier elo, de Bic schreift déi ganzen Zäit iergendee Schäiss an du bass iergendee Schäiss an dee ganze Schäiss hei ass iergendee Schäiss. Voll déi Schäiss. Et gouf Besuch am LGE. Leschten August waren 3 Schülerinne mat der Madame Bohler fir 10 Deeg a Japan gereest. Dës Kéier waren dunn déi Japaner fir am Kader vum Ishikawa Luxembourg Students Exchange Programm fir bei eis ze kommen. Lo war et also um Mako, Akane an Anna sech eist Ländchen unzekucken. Wärend hirem Openthalt zu Lëtzebuerg hu si natierlech och vun der zentraler Lag profitéiert a ware sech Paräis, Tréier an och Bréissel ukucken. Fir hiren Dag zu Esch si se fir d'éischt mol vun eiser Direktioun accueilléiert ginn. No bësse Smalltalk krute si dunn och eise ganze Lycée gewisen. Hire Professer war an der Chimie zimmlech begeeschtert vum Här Pacella senge Molekülemodeller. Esou eppes kenne se a Japan net. De Fait, dass et zu Lëtzebuerg keng Schouluniforme ginn, ass natierlech och nei fir eis japanesch Gäscht. Ech fannen et besser, wann d'Schüler hir eege Kleeder kënnen undoen, well dobäi allerhand verschidde Perséinlechkeeten zum Virschäi kommen. Wat ech bei der Schouluniform gutt fannen, ass dass een direkt erkennt, vu wéi enger Schoul d'Schüler kommen. Wann d'Schüler hir eege Kleeder undoen, ass dat net de Fall. Mee si kënnen dofir besser hir Perséinlechkeet zum Ausdrock bréngen an ech fannen, dass dat e ganz gutt Gefill ass. Ech fannen et awer flott, wann ee ka raussichen, wat ee wëll undoe fir an d'Schoul. Wat gefält hinnen dann am beschten hei? Ech fannen, datt d'Gebaier hei a Lëtzebuerg alleguerte schéi sinn. Jo, ech sinn och der Meenung. Mee net nëmmen d'Gebaier, mee och dat faarwegt Hannerland mat sengen héije Beem huet mech beandrockt. Am Büro vun eisem Sous-Direkter konnte si seng Legoswand bewonneren. Den Nico Decker ass nach dee leschten am Land, deen de Stonneplang esou organiséiert. An dat mat Succès. Nodeems se eis ganz Schoul gesinn hunn, ass et natierlech och nach eppes am Schoulrestaurant z'iesse ginn. Hei sinn d'Ënnerscheeder mat hirer Heemecht natierlech grouss. D'lëtzebuergescht Iessen ass awer wéineg méi schwéier a méi fetteg wéi dat japanescht. Ech denken e groussen Ënnerscheed ass deen, datt bei eis d'Grondnahrungsmëttel Räis ass, wärend hei a Lëtzebuerg haaptsächlech Brout a Grompere giess ginn. D'Portioune sinn nawell grouss, mee et schmaacht awer gutt. Déi lescht Statioun hei zu Esch war dunn de Belval, an zwar méi genau am FabLab, wou si vum Rodolfo Bais d'Fonctionnement vun 3D-Printer erkläert kruten. Eng Technologie, déi am Moment op der ganzer Welt eng immens Entwécklung an och e grousse Succès huet. Leider war duerch Zäitverschiebung et net méiglech mam japanesche Labo ze skypen. De Rodolfo hat sech och eppes afale gelooss, fir hinnen nach e flotte Souvenir matzeginn. Wann déi kulturell a kulinaresch Ënnerscheeder esou grouss sinn wéi vun dësen zwee Länner, da kann een och scho mol no nëmmen e puer Deeg verlaangeren. Ech verlaangeren no der japanescher Kichen, wann ech hei eppes iessen, wat e bësse méi staarke Goût huet. Dann denken ech mer heiansdo, wier ech erëm gutt doheem. 日本と違ってやっぱり Ech fannen dass d'Leit hei am Géigensaz zu Japan fréi schlofe ginn. Doheem sëtze mer alt nach eng laang Zäit zesummen an der Stuff nom Owendiessen, mee hei zu Lëtzebuerg schéngen d'Leit direkt schlofen ze goen, well se moies fréi mussen opstoen. Do fillen ech mech dann heiansdo e bëssen alleng a kréien Heemwéi. Ech vermësse Japan, wann ech hei zu Lëtzebuerg Räis iessen. Japanesche Räis schmaacht einfach ëmmer nach am beschten. Et gesäit awer ganz esou aus, wéi wann deen Austausch deenen zwou Säite gutt gefall huet. A mär hoffen natierlech, dass eis japanesch Visiteure Loscht kritt hunn, eng Kéier erëmzekommen. Adi! Jo, also männlech Läich, 34 Joer al, 1,84 grouss a relativ gutt gebaut. Also ech hunn zwee Leit gesinn. Nach ee sou ee Rafale, mir kënne ganz apaken. Net ganz schlecht. Ech hu mengem Tier schonn d'Toilette eppes Klenges erausfonnt. An zwar hat eise Gilles nämlech Scholde bei engem gewëssen Här Borges hei. Salut, Rodesch. Mir si vun der Police. Knäpper, Rodesch. Mir hätten e puer Froen. Kënne mer vläicht kuerz eragoen? Kommt roueg eran. Sidd Dir de Chef hei, de Big Boss, de grousse Manitou, den Hunn am Stall? Sidd Dir de Virstandsvirsétzenden, de President vum Comité, spréch dem Gilles säi Virgesetzten? Jo, schëlleg. Eisen Informatiounen no heescht awer Jean. Leider, jo. Wéi leider? Dat ass jo awer keen iwwelen Numm. Well meng Elteren och esou geheescht hunn. Wéi lo? Jean? Ma nee, leider. Wéi lo? Leider Jean Leider? Firwat da leider? Leider ass en Numm wéi en aneren och. Schreif einfach Jean. Bon, mir sinn hei, well de Gilles gëschter dout opfonnt gouf. De Gilles? Jo, leider. Mir huelen un, dass en ëmbruecht gouf. A säi Bop huet eis erzielt, dass en a leschter Zäit op der Aarbecht relativ onzouverlässeg war. Onzouverlässeg? Wéi kann een onzouverlässeg sinn, wann een ni do ass? Ech hu scho keng Leit. Déi eng sinn am Congé, déi aner si schwanger. Haut ass et net méi d'Fra ass schwanger, mee mir si schwanger. Entschëllegt, mee de Gilles ass dout. Finito, Klappe zu, Affe tot. Hien, hien, hie kuckt d'Gras elo vun ënnen. Hie méit d'Tulpe vun der anerer Säit. Hien, hie spillt elo mat den Engelcher Keelen. Jo, stëmmt. Entschëllegt meng Reaktioun. Chef, alles an der Rei? Ech weess et net. Ech mengen, et sinn déi nei Pëllen. Bon, ok. Ziel eis eppes vum Gilles. Wéi war en a leschter Zäit? Ass Iech iergendeppes un him opgefall? Do, do frot der besser de Borges, eise Magasinier. Dee war a leschter Zäit zimmlech vill mat um Tour an huet en, souwäit ech weess, och e bësse mat Geld geholl. Chef! Dat ass bestëmmt dee Borges vun de Schoultrainer. Ech kann iech ruffen, wann der wëllt. Jo. Oui, monsieur le patron. Eh, tu viens là, car il y a deux monsieur de la police qui veulent te parler, hein. Oui, d'accord, chef, je viens, je viens. Euh, rapidos, hein. Voilà. Dir gitt jo eens. Qu'est-ce que je peux vous aider, monsieur, hein? Alors, votre collègue Gilles Müller, ils l'ont mordu, hein? Huet zwar keen ee gebass. Wéi wann een do Franséisch kéint. Quelqu'un l'a tué? Aïe Jesus, c'est grave quand même! Ma femme Maria me tire les oreilles parce que j'ai donné tout mon argent de la caisse de la maladie à Gilles. Ah oui, nous le savons, mais pour quelle raison alors? Apparemment, il en avait besoin. Ah. Et vous pouvez encore nous dire autre chose? J'ai plus le temps, les monsieur, hein? Je vais m'attraper un coup de chef si je travaille pas. Hein? Oh, Maria! Jamou, caralho! Já me nervos, caralho! Jamou, jamou! Dat huet och näischt bruecht. Bon, wéinstens kënne mer elo ausschléissen, datt dem Gilles seng Geldgeschichten vu kriminellem Ursprong sinn. Halt d'Schnëss, Laurent. Mir fueren op de Büro. Wat ass dann hei erëm lass? Här Knapper, Laurent, de Chef wëll mat Iech schwätzen. Gudde Mëtteg, Dir Hären. Carlo, Laurent, ech wollt enke mat Iech schwätzen iwwer dee Fall do vun deem Tennisspiller, dem Gilles Müller, deen am See. Dat war guer keen Tennisspiller. Mir hunn nämlech elo keng Rackett fonnt. Et ass nach guer näischt sécher, Chef. Dat eenzegt, wat sécher ass, ass, dass e sech net selwer ëmbruecht huet an dass en och net op natierlechem Wee ëmkomm ass. Bon, hu mer iergendwelch Spueren, Beweiser, déi ons vläicht weiderbréngen? Wat seet den Här Morin? Keng Spueren, déi eis momentan géife weiderbréngen. Den Ern mengt, dass en als éischt erdrosselt an dann an de Séi gehäit ginn ass. Bon, Männer, ech soen iech wéi et ass. Dat hei ass eisen éischte Fall, deen näischt mam Bommelehrer ze dinn huet. An en ass e bësselche méi usprochsvoll wéi déi Noperschaftsaffären, déi mer soss ëmmer hunn. Ech brauch elo hei handfest Beweiser, Indizien, Saachen, déi ons weiderbréngen, well dat do ass verlueren Geld. Fir de Moment kënne mer awer net méi maachen. De Laurent an ech wollten eis elo an de Computer setzen an e bëssen nosichen. Carlo, ech mengen, mir hunn eis net verstan, he? Ech brauch elo Resultater. Méi! Ech brauch méi, méi, méi! Ech brauch einfach elo méi! Randy! A Carlo, wéi oft hunn ech gesot, am Déngscht gëtt net gesoff! Merde! Dat der Kanker hei! Jo, Jakob, de Carlo hei. Mëss mer zwéi Kebab wann d'Schrift den de Laurent kënnt se sichen. Jo, méchs de him Zalot drop an da méchs de mir extra vill Fleesch. A Fritten, jo, Fritten. Allez, dat ass gutt, mir gesinn eis. Ah, wéi blöd! Hues du eppes fonnt? Wat hues de, Laurent? Ech hat mäi Passwuert vergiess. Chef? Salut Franz Werner. Salut Karel. Dat üblech vum Stift. Dräi kuerz an e Spigel. Jo, mee looss d'Spigel ewech, ech hat virdru schonn e Kebab. An, ça va? Oh, et war scho vill besser. Nëmme Stress op der Aarbecht. Kee schlëmmer Liewen. Bass de do sou sécher? Ganz sécher. Prost. Prost. Ça y est, Laurent géint en Handy. Jo Laurent, Mailbox geet mer net duer, mee trotzdem, ruff mer zeréck, ech ech hunns genuch, ech halen op mat deem ganze Schäiss, mir kommen net weider. Et ass vläicht och besser wann ech mer en anere Partner sichen, well du gees mer scho richteg op de Sak. Jo bon, ruff mer zeréck. Laurent, geh un den Handy, Jill. Ech hunn es genuch vun dir. Et geet mir wierklech duer, ey. Du hues mech déi ganzen Zäit scho genervt a ech wëll der dat net an d'Gesiicht soen. Also, also geh un den Handy. Sorry. Laurent, Laurent, et deet mer leed, et deet mer leed, du, du bass. Laurent! Deet mer sou leed. Deet mer sou leed. Ruff mech zréck. Jo, haha, alen Hond. An, weess nach, weess nach, wéi mir zwee eis eng Kéier mëttes, wou mer esou wollten e Fall léisen, Kebappe bestallt hunn an du hues däin net ganz gepackt? Du bass, du bass esou e Läppchen, Laurent. Ruff mech zréck. Hans Werner, ech mengen et gëtt Zäit, dass du gees. Léiwe Karel, ass dann awer meng Stich, ne? Maja. Ma da maach schon wacker. Ech? Ja, komm. Sklavendreiwer. Was dat? Je suis intéressé par votre Oh, leck mech dach am Aarsch! An nach esou ee Schäiss. Jo, Knäpper. Ah, Madame Rodesch, jo. Nee, ech sinn net am Büro. Keng Ahnung, wou de Laurent ass. Net doheem? Madame, en huet jo awer 32 Joer, ech denken do wäert schonn näischt Schlëmmes derbäi sinn. Jo, jo, ech kucken och net op säin Nouttelefon. Ah, bon, en e wäert trotzdeem, et wäert alles an der Rei sinn. Jo, gutt. Ok, Äddi, Madame Rodesch. Oh, net scho rëm. Laurent! Laurent! Wat? Laurent! Laurent! Putain. Do ass mäi Flachmann. Tagalog 661, turn left heading 100. Left heading 100, Tagalog 661. D'Produzente vun Duckface hunn et schonn an der éischter Staffel ugekënnegt, de Philippe Berscheid gouf als Haaptroll besat fir Philippe de Film, e Melodrama mat autobiographeschen Zich. Produzéiert gëtt de Film vun der lëtzebuergescher Kulturgëttin Octavie Modert, mee no dem offizielle Release vum Trailer mussen dem Philippe seng Fans, oder wéi hien si léif nennt, Pants, laang waarden. De Grond, D'Octavie Modert kann dem Berscheid seng astronomesch Gage net direkt finanzéieren, muss nach d'Subsiden e Joer laang spueren. Mee elo ass et endlech souwäit, d'Dréiaarbechten hunn ugefaang an an dësem Making of huet een éischt Ablécker. Bon, ech sinn och frou, dass mer finalement konnten ufänken. Dëse Film läit mir ganz speziell um Häerz, well en well en och meng Geschicht erzielt. Also jo. Bäi dëser Erzielung steet dem Philippe nieft dem Morgan Freeman och säin Duckface-Kolleeg Joé Dannewald virun der Kamera zur Säit. Wéi schonn am Trailer gewisen, spillt de Joé den usprochsvolle Par vum Steen, dee mam Philippe duerch déck an dënn geet. Bon, hei si mer da beim Joé. Den de Joé steet all Dag um hallwer 6 op fir fir an de Maquillage ze kommen. Hei verbréngt en dann 3 Stonnen an fokusséiert sech wierklech richteg op déi déi Roll an ass dann och dee ganzen Dag do dran. Hey Joé. De Philippe Berscheid konnt nieft senge 6 Rollen am Film d'Regie net selwer iwwerhuelen, huet awer bei der Decisioun iwwer de Realisateur e Wiertche matgeschwat. De Philippe Storck ass souzesoe säin Hausregisseur. De Sébastien Guddebuerg wollt och onbedéngt hëllefen, gouf awer net mat u Bord geholl. Ech froen de Regisseur no de Grënn. Här Storck, wéi zefridde sidd Dir mat Ärer Filmcrew? Also ech si wierklech super frou, datt ech mat esou enger professioneller Filmcrew ka schaffen an och esou enorm talentéiert Leit ronderëm mech hunn. Wéi kënnt et, datt de Sébastien Guddebuerg net mat integréiert gouf, obwuel en sech dat ëffentlech gewënscht huet? Obwuel en net dierf derbäi sinn, kann ee mat Momenter de Guddebuerg am Hannergrond gesinn, wéi e waart, datt een e rifft oder awer nach aluet. D'Dréiaarbechte lafen nach bis Enn 2014, da kënnen d'Fans sech endlech gefaasst man op eng häerzerwäermend Geschicht mat engem brillante Philippe Berscheid an engem häerzerwäermende Joé Dennewald. An dat Ganzt ouni dee schäiss Guddebuerg. Ech freeë mech och, mäin Häerz mat Millioune vu Lëtzebuerger ze deelen an och hinnen ze weisen, wéi wonnerbar ech sinn. What is up everyone? So I was just about to change the strings on my Carvin and I thought why not do a little video about maintaining your guitar fretboard. Just showing you my personal approach to cleaning and maintaining a guitar fretboard. It's actually the same method that is used by Jeff Kiesel. So if you don't trust me, you can watch his video. Now, as you can see in these shots, uh, the fretboard is really, really filthy. And you can see the yeah, the marks of playing and all the dirt. So what tools and stuff do I have here? First of all, we got a microfiber towel and then of course your strings. These are the Dario NYXL 11 to 64 gauge for 7 string obviously. A string winder, which you probably need if you don't have uh, locking tuners. I'm probably not gonna need this today. Next up we have steel wool. Make sure to use the finest steel wool that you can find. I think you call that, I don't know, 4.0 uh, steel wool. Then of course something to cut the strings a regular towel or piece of cloth and then I got fretboard lotion by Duesenberg which is uh, really good and also smells very nice. Then I got some tape uh, we're gonna use that to mask off neck pickup because as you may know steel is magnetic and we have magnets here so the steel wool is going to accumulate here and to make it easier to remove that we just tape it off. Last but not least depends on where you're working you need a vacuum cleaner. So I'd say we just start off with removing the surface dirt with the microfiber towel. Also, while you have the strings off, you can clean your headstock because usually it's really hard to get the dust off when the strings are on. So you can do that too. And also here between the pickups Okay, now we get that done. Let's tape off the neck pickup. Done. So now comes the cleaning part. Uh, wait, I need scissors. Okay, now let's cut off a piece of steel wool. Very nice. And now you just start off by rubbing off all the all the dirt. Don't be afraid. Yes, it actually removes a bit, a tiny bit of material off the fretboard, but it thoroughly clears, cleans, sorry, um, the pores. Additionally, what you're going to do when you go over the frets, you're going to polish the frets. You're gonna notice a big difference there. They're gonna shine up and be just like new. You don't have to press very hard. Make sure to clean just there right beside the fret because there's also a lot of dirt accumulating. Now, as you can maybe see, there's a lot of steel wool dust now around. And uh, to get that off, I'd say we take the vacuum cleaner. Now I have this brush on here, but I'm not going to touch the fretboard. I'm just going to hold it like that and go over it and suck the dirt in, and especially here, and of course, just on the table. Okay. Now the fret, fret. Now the fretboard looks very dull and dried out. Now let's just go over it again with the microfiber towel. Looks very nice already, but it looks kind of dull and it's not so it's not such a deep ebony black that you want to see. This is where the fingerboard lotion comes in. Grab your cloth and I'll wrap it around the finger just like that. You don't need a lot. It, I think like I think like one toss on your cloth is enough for 2.5 frets. You can see now the cloth is collecting a lot of dust that is still on there. Now you don't want the oil to run down your neck, you don't need that much. It's just to keep the wood healthy and moist. Okay, now let's soak that in for a couple of minutes. Uh, we're gonna remove the excess oil later on. Let's take a look at the strings. Okay, let's put away the stuff that we don't need. Just uh, go over it again with the cloth and take away the excess. Excess. Access. Let's let that dry for like 10 minutes or so. We can remove this already. Okay, now it's time to put the strings on. The fretboard looks pretty shiny again, almost like new. I mean, almost. I must say I'm a real big fan of the, the NYXL, the Darius, because they really, really last a very, very long time. I usually tend to start with the bottom string because if you start like up here, this string is going to be in your way uh, when you want to wind up this one and this one. So just going to demonstrate that for one string. If you got locking tuners, you are lucky, and lucky, and lucky, because you can just pull the string through give it some tension as much as you can and then fix the tuner. Okay, so perfect tuning already. Ah, and then uh, now it's important to wind the string up with some tension. So I take it here and then I wind it up. That's pretty high. Okay, I think I'm gonna time lapse the rest now. So, see you then. Now as you can see, I'm winding the very high E string. I'm winding that up at just a regular tuner because uh, that happened twice to me already that when I wanted to lock the string in the tuner that it just snapped and the string was broken. With that system, when the string breaks, you know, it's not long enough to fix it again in the tuner, so you could basically throw away that string. So, uh, and since ever since then, I'm always winding up the high E string in the traditional way. As you can see, I'm always keeping tension on the string so it won't go out here and you get a nice turn up. And this is where a string winder comes in very handy. If I had enough hands, yes. Mm, that looks nice. Oh, and by the way, when you tune it and you're just wondering why it won't stay in tune, and you just say, ah, it's like the new strings. No, that's not true. Even with new strings, it should be like in tune after 10 minutes and not after 10 days. And what you're doing wrong then is you're not stretching out the strings enough. Ah, okay, sorry, that had to be done. And then it's uh, okay to tune it to the proper pitch. Then you pull on the string, give it tension, I mean with ease, not like a maniac, because then it will break, obviously. With some feeling, pull on the strings, it's going to be detuned, so tune up again, and do it all over again until it won't go out of tune again. Uh, at that point you stretched out the string enough so it's completely stretched out and it's ready to be played. Yeah, I hope this was a bit entertaining and informative. Just uh, made this very, very spontaneously. Right now I'm just preparing the guitar for recording my No Ostriches EP. That's already it. Now let's take a quick look at the guitar. Mm, looks like new. Almost. Nah. They have already fingerprints. But yeah, okay. See you next time. Bye. Ech weess am Moment net wou vir an hannen ass. Déi ganz Saach ass eis iwwer de Kapp gewuess. Mir wëssen net, no wiem mer sichen, a mir lafe vun enger Fal an déi nächst. Wéi konnt et esouwäit kommen? Ech hätt ni geduecht, dass ech am Liewen eng Kéier Angscht hunn. Haut ass et souwäit. Fir ze verstoen, wat geschitt ass, musse mer an der Zäit e bëssi zeréckgoen. Gutt Aarbecht, Laurent. Dee Mäerder do huet seng 10, 12 Joer verdéngt. Wann s de wëlls, kanns de eis als Belounung beim Erdogan e gudde Kebab siche goen, he? An du weess, Vill Fleesch. Keng Zalot, Chef, ech weess. Tip top. Näischt, ech krut grad e puer komesch SMSe vun enger onbekannter Nummer. Ech och, vu sou enger bulgarescher Sex-Hotline. An ech hunn hinnen zréckgeschriwwen, ech wéilt näischt méi vun hinne wëssen. Mee ech mengen, déi versti just kee Lëtzebuergesch. Laurent, An deem Kebab hei ass Zalot! Wars du dat, Laurent? Natierlech net. Ech hunn nach gesinn, datt den Erdogan näischt dragemaach huet. Do muss elo eppes vertosch gi sinn. Mee wéi kann dat nëmme sinn, dass. Ech weess et net. Mee dat huet alles en Zesummenhang a mir mussen där Saach op d'Schlëch goen. Also mäi Chef deen huet direkt virum Incident hei och esou SMSe kritt, déi, bon, jo, déi eppes Schlëmmes virausgesot hunn. Här Roth, ech mengen Dir wësst genau esou gutt wéi ech, dass dat do nach net esou schlëmm ass. Et geet. Ech géing mengen, soulaang et bei engem Virfall bleift, ok. Mee. Knapper? Jo. Jo? Hm. Ok, mir kommen. Wat ass lass? Männlech Läich, 40 Joer, dekapitéiert zu Uewerhuerschent. Uewerhuerschent? Also si mer op den Asaz gefuer, wéi ëmmer wa mer geruff ginn. De Mäerder hat sengem Affer de Kapp erofgeschnidden an e rektal erëm agefouert. Dat war dem Laurent ze vill an hien huet op d'Läich an an d'Stuff gekatzt. A well en sech geschummt huet, huet en dat Ganzt mat Zewa a Spüli gebotzt. Fir d'Spueresécherung war näischt méi iwwreg wéi déi komm ass an dee Mäerder wäerte mer ni kréien. A wéi eise Chef dovunner héieren huet, dee war rose wéi eng Spann an huet eis a säi Büro bestallt, den Dag drop um 11 Auer, genau zu deem Zäitpunkt, wou déi mysteriéis Nummer hiren nächste Coup ugekënnegt hat. Carlo, Laurent, firwat sidd der hei? Wat ass är Aufgab hei an deem Betrib? Fäll léisen. Fäll léisen, jo. An, an dat maachen, wat ech iech hei ustellen, fir wat ech iech bezuelen. Du, mä léiwe Frënd, kriss hei, et misst, ech fannen et elo net, mee et misst iergendeppes ëm 4, 5 sinn. A fir 4, 5 ze kréien, Wat mécht een do normalerweis? Dat, wat een ugestallt gëtt. Wat hues du gëschter gemaach? Ziel enker deng Geschicht. Ziel dem Laurent et, dem Carlo, pardon. Ziel et, ziel mir et. Jo, also ech sinn, sinn do ra, sinn do ragaang an do lung do eng Läich. Jo, eng Läich. Déi läit ëmmer do, wa mir kommen. Jo. Fir op de Kaffi gi mer net geruff. Bon, weider. Laurent, kuck mech an d'Aen, wann ech gelift. Wat häss du solle maachen deen Dag? Jo, net dat, wat ech gemaach hunn. Ah, a wat hues de gemaach? Ech hu gekatzt. En huet gekatzt? Du hues dat ganzt Déngen do voll gekatzt! Wat soll dann nach iergendeen do siche goen? D'Reschter vu mëttes vun dir, oder wat? Ech mengen, dir hutt den Eescht vun der Situatioun hei nach net verstan. Mir hunn hei e wichtege Fall. Dat kann net esou virugoen. Deen ee katzt, deen anere säift déi ganzen Zäit. Mir sëtzen se erëm am Genéck. 't ass wéi ëmmer hei an deem Saubetrib do. Wat schellt da lo hei? Wat schellt hei? Hallo? Wat ass hei? Gëff mol deen Telefon heihinner. Nach gesot, soll kee. Sandy! Ech wollt kee. Ja. Ja, da soe mer, jo. Nee, ech sinn direkt, jo, dat ass gutt. Okay, jo. Bon, fuere mer weider am Programm. Dir zwee hutt elo dat ze maachen, wat vun iech verlaangt gëtt. Carlo, du pass op, dass hien näischt méi vollkatzt an du probéiers dech e bëssen ze packen. Okay? Hu mer eis hei verstan? Net dass mer herno erëm laanschtenee schwätzen an da weess erëm kee vu wat hei d'Ried war. Dofir sëtze mer hei haut. Ech hoffen Dir hutt alles gutt verstanen. Am anere Fall muss ech hei zu anere Moossname gräifen an da sidd Der séier fort. Michel. Ganz séier sidd Der da fort. Lauschter, Ech kréien säit zwee Deeg vun enger onbekannter Nummer SMSen mat Drohungen. Bis elo ass alles agetrueden. Et war och eng Drohung derbäi. Haut 11 Auer hei um Policebüro. Et ass elo 5 op 11 a mir sëtzen nach ëmmer hei. A firwat sëtzt dir dann nach hei, dir zwee Kaalwer? Kuckt, dass der erauskommt! Maach d'Dier hannert der zou! An du, wann s du nach eemol kanns elo, da kanns du awer kucken, wat do geschitt hei. Waart Dir beim Coiffer, Här Klensch? Jo, definitiv. Bon, dat ass och net wichteg. Et ass 5 op 11! Maach, dass de erauskënns! Coiffer. A säit wéini dierze mir eis duzen, non déi Kass? Wéi solle mer dann an esou engem risege Policebüro rausfannen, wat geschéie soll? Et ass scho laang geschitt. Wien ass dat, Laurent? Dat ass den Armand. Dat ass deen, dee mer d'Poubelle neidel gemaach huet. Ass en dout? Jo. Soll ech d'Police ruffen? Jo. Rufft d'Police. A lo sëtze mer hei. Et ass 11 Auer zu Belval a mir waarden. Tja, do hanne flitt d'Cargolux. Dat ass mega héich. Opgepasst, An dësem Video komme vill ongewinnt Geräischer fir e Youtube Video op iech duer. Mir vu VideoGamesLU weisen dorops hin, dass fir dës Geräischer alleng de Charakter vum Spill verantwortlech ass. Mir soen iech Merci fir äert Versteesdemech a wënschen iech vill Spaass beim Video. An nodeems et endlech eraus ass, begréisse mir iech bei eiser Spillvirstellung vun haut. Mir schwätzen haut iwwert e ganz besonnescht Spill, nämlech Siggi, e Fuerz fir d'Melusina. Dëst Spill ass Abrëll 2017 erauskomm a gouf vun engem lëtzebuergeschem Studio genannt Pixel entwéckelt. D'Story vum Game ass ganz einfach a simpel opgebaut. No engem éischte mësslongenen Treffe leeft de Ritter Siggi duerch d'Zweedee-Welt, genannt Lululand, fir säi geléifte Melusina nees zréckzefannen. Wärend senger Rees ass hien natierlech och een traditionelle Lëtzebuerger. Dat éischt Zil op all Level ass natierlech d'Frittebud, déi de Level och natierlech ëmmer zou mécht, wann en e gepackt huet. Melusina ass dach näischt géint e gudde Béier an eng lëtzebuergesch Grillwurscht. Et erënnert wierklech staark un déi fréier 8 Bit Retro Games, mee duerch de Siggi an och grad duerch déi lëtzebuergesch Witzer kritt d'Spill wierklech och nach haut säi perséinlechen Humor. An 't ass einfach ee Must Play fir all lëtzebuergesche Gamer. Während dem Seki senger Rees a bis elo 20 Levelen muss en och géint 4 Bosser spillen, déi et wierklech a sech hunn. An nieft dëse Bosser muss en och ëmmer nees sech domadder beschäftege fir déi 4 Buschtawen an all Level ze fannen. Eng Aufgab déi och a verschidde Levels ee gären zum Verzweifele bréngt. Wéi et ëmmer a sou traditionelle Spiller ass, ass de Siggy natierlech net eleng mat deene 4 Bossen. Eng grouss Partie vun Zombie, Geeschter, Skeletter, Feierplanzen an natierlech Lëtzebuerg beknackte Kueben huet de Spill honnertprozenteg Garantie, dass e während dem Spillen och doudsécher d'Fassung eng Kéier verléiere wäert. A ville Levels sinn och Geheimgäng verstoppt, déi ëmmer nees flott Iwwerraschunge bereet hunn. Et huet een also während den 20 Levels bis elo genuch ze kucken a fir genee ze analyséieren a wann ee wierklech déi 100 Prozent vum Spill och wëll packen, Dann huet ee genuch ze dinn. Wien sech e bësse vun iech mat der lëtzebuergescher Geschicht auserneegesat huet, dee weess ganz genau, u wien de Siggy eng gewëss Referenz soll sinn. An ech denke vum Melusina brauch ech och net vill ze schwätzen. Wann een de Grënner vu Lëtzebuerg viru bal 1050 Joer gesot hätt, datt hien am Joer 2017 dem Melusina an engem Spill géing nolafen, ech mengen, dann hätt en eis wuel fir domm verkaf. An och ënnert iech, ech mengen deen oder aner Lëtzebuerger kuckt de Moment grad och nëmmer domm dran, wat dat hei fir e Spill soll sinn. Aus den Elementer vu Retro-Spiller ewéi Ghosts and Goblins an Donkey Kong Country ass dem Pixel Studio eppes gelongen, wat een hei am Land nach net esou oft gesinn huet. Et mierkt een also während dem Spillen och wéi vill Passioun an deem Spill drastécht duerch all déi handgemoolte Pixel-Art-Grafiken souwéi d'Animatiounen. Nieft enger staarker Retro-Grafik ass et och e passende Soundtrack, deen de Gamer am Lululand verdéiwe léisst. D'Spill kann ee mat der Tastatur esou wéi mat aneren Joypads um Computer spillen. Grad esou gëtt och eng Handy-App vum Spill, egal ob elo en Android oder en Apple-Handy hutt, an et wäert och an nächster Zukunft dru geschafft ginn, dat d'Spill op weidere Plattformen erauskënnt. De Sigi huet schonn esou vill Succès am Ausland fonnt, sou dass d'Produzent vum Spill huet misse reagéieren. Wëll déi meeschten Downloads aus Länner ewéi Südamerika, Südeuropa oder Asie komm sinn, huet hien d'Spill schonns op Portugisesch a Spuenesch missen iwwersetzen a fir d'Zukunft ass och virgesinn, dat d'Spill op Chinesesch wäert erauskommen. Domadder gëtt eise Ritter de Sigi och nach wierklech säin Multisproochen-Talent, wat ee jo scho bal als Nation Branding hei misst ugesinn an unerkennen. Wat de Produzent eis wierklech un d'Häerz geluecht huet, ass dat et dobaussen esou vill Spiller ginn, déi sech vill ze vill seriö huelen. A wéi der et elo am Hannergrond déi ganz Zäit héieren hutt, ass de Siggy elo net ganz esou seriö ze huelen a grad dowéinst geet hei ëm eppes, nämlech ëm de Spaass. Dem Gamer soll et Spaass maache fir mam klenge lëtzebuergesche Ritter mat senger Béierpanz duerch d'Welt ze lafen. Eise Fazit vum Spill, Alleng schonn dat en d'Spill direkt 100 Pluspunkte gewënnt, wéinst dem ganze lëtzebuergeschen Humor deen drastécht, Si mir vu Videogames.lu definitiv der Meenung, dass en als lëtzebuergesche Gamer dem klenge Siggy onbedéngt muss hëllefen. Mir vu Videogames.lu hunn d'Spill esou an d'Häerz geschloss a kënnen iech och haut annoncéieren, dass mir ab dem Oktober op eisem Youtube Channel d'Spill fir iech wäerten ganz duerchspillen. Mir hoffen iech huet déi kleng Spillvirstellung vum Siggy, e Fuerz fir d'Melusine hei gefall. An der Videobeschreiwung fannt der all wichteg Links zum Spill wou der et fanne kënnt. An ech denken mir schléissen de Video of andeems mer de Siggy och nach eng Kéier zu Wuert komme loossen. An och dëse Mount huet den UK iech erëm en How-To preparéiert, How-To 3 Chips Hacks. Approaching 04 left. 500. Light slope. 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 50. Also mat der hei Kamera misst mer och elo gesinn ob eppes an der Nuecht do ass oder net. A wéi funktionéiert dat? Ma mir stellen se elo einfach hei d'ganz Nuecht dohinner an da klappt dat schonn. Eis Dier geet op. Du spënns dach. Baby, wat ass? Eis Dier geet op. Jo. Vläicht ass een do. Mir ginn kucken. Wéi alleng? Ech kann och matgoen. Komm mat. Ech wär blöd. Pass just op, gell? Ja. Hallo? Wien ass do? Wou kënnt dat hier? Ech weess et net. Okay. Dir hätt zwar och kënnen Är Schong ausdoen, well mir hu gebiischt. Ah, soll ech se nach ausdoen? Nee, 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 et ass ok. Firwat mir Iech geruff hunn, ass, well mir vu Kolleegen erzielt kruten, dass Dir relativ gutt sidd als Medium tëschent Monster oder Kreatur a Mënsch. An a sou engem Fall sinn ech leider. Ech sinn, ech si sou frou, dass mäi Baby mer bäisteet, well mir sichen eng Léisung hei, well ech gi scho säit ech kleng si verfollegt an mir hoffe wierklech, dass Dir eis hëllefe kënnt. Jo, also ech weess vu wat der schwätzt. Ech spieren och schonn heibannen, dass onnatierlech Schwéngunge sinn. Mhm, gell. Jo, ech mengen et sinn, also ech giff mengen ze soen, dass et sech ëm e kathouleschen Dämon géing handelen, deen et op Schwuler ofgesinn huet. Entschëllegt, wee sot, datt mir schwul wieren? Ah, keen, ech hunn, nee, keen. Also, also hëlleft Dir eis net? Nee, ech, ech kann net. ass. Ech weess, dat ass aus dem Näischt komm. Oh. Gi mer bei den Dokter. Nee, mutt emol hin. Widderleet ech mat dir. Along the avenue Walking through the night Heading somewhere new I swear it just felt right And I was waiting for the dawn to come To make those streets light up And feel that cool breeze tonight See the palm trees passing by But I still can't forget the day I said goodbye Baby, you don't have to run Lose yourself under the sun Let's get one more drink tonight Maybe have some more and have some fun And I still can't forget the day I said goodbye I miss the streets of Honolulu I miss the streets of Honolulu Those lonely streets of Honolulu Lonely streets of Honolulu It's funny all these little things I never thought I'd miss Coming back after that kiss With the taste of your sweet lips And I still can't forget the day you said goodbye I miss the streets of Honolulu I miss the streets of Honolulu Those lonely streets of Honolulu Lonely streets of Honolulu I miss the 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 streets of Honolulu Those lonely streets of Honolulu Lonely streets of Honolulu Lonely streets of Honolulu Lonely streets of Honolulu Bonjour mes amis! Mäin Numm ass Alfred Allemand, ech si Français, ech wunnen zu Lëtzebuerg, also bal, mee insgesamt fannen ech le Luxembourg ass een Land, wéi seet een, magnifique. Dofir wëll ech iech a meng Video e bësse weisen, wéi schéin de Lëtzebuerg, de Luxembourg, wéi mir soen a Frankräich, iwwerhaapt ass. Allez, komm mir ginn, hein, on y va, allez! Ah, le Luxembourg, mes amis, hein? Den Espresso, et ass déi beschten vun, a wat soen ech, vun déi ganze Welt, besser wéi zu Paris. Wat ech iech wëll haut e bëssen weisen, dat ass Luxembourg-Ville, oder wéi den Awunner seet, de Stad. Ech soen iech, Luxembourg, dat ass wéi déi, déi aachte Weltwonner vun déi Welt. Luxembourg, dat ass fir mech wéi eng Plaquette op eng Auto, op eng Voiture, wéi de Fransous seet. Allez, mes amis, mir man e klengen Tour hei ronderëm. Ech weisen iech e bëssen dat Schéinste vun déi Géigend. Allez, on y va, hein? Mir sinn hei op déi Place Guillaume ii, oder wéi de Lëtzebuerger seet, déi Knuedler. Hannert mech an déi Hannergrond ass déi Palais vun déi Grand-Duc Henri an déi Grande-Duchesse Marie-Thérèse. Eh ben Marie-Thérèse, mes amis, dat ass eng, dat ass eng belle femme, hein. Et gëtt eng ganz Rei Saachen, déi mir ganz gutt gefalen un déi Lëtzebuerg, le café, le, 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 l'espresso, hein, les baguettes, les croissants, les filles et les femmes an virun allem le peuple luxembourgeois, les indigènes. Ech fannen dat impressionnant wéinst. Wéinst eise Paien, eise Fraen an eisem Bensin, hä? Dat sees de lo natierlech net an d'Kamera, du schäiss Heckefransous. Op jidde Fall, ech kennen déi Zort do, ech kennen se. Da kommen se hei erof a vun Nanzeg, vun hirem Plummsklo, nieft Nanzeg, soe mer et esou, an da kommen se hei bëlleg Zigarette kafen an d'Sozialleeschtunge vun eise Kanner kommen se dann hei profitéieren. Lo huelen se eis déi Madel hei. Monsieur, Dir verstitt mech falsch, ech sinn Artist. Artist? Artist oder Aarschlach, dat ass mir egal, do maan ech keen Ënnerscheed, he. Wat léieren se als éischt an der Arméi? An 10 Sprooche kapituléieren? Heh! Nee, elo am Eescht, maat der hei ewech komm. Sau, du. good evening, ladies and gentlemen. My name is Sarah Astor. I'm your customer service manager on board this flight to London Heathrow. I'd like to add my personal welcome to you all and welcome back our executive club members and all world frequent flyers. If there's anything we can do to make your journey more comfortable, then please let us know. Mol wéi dee Won hei sech op der Strooss behält. S, A man et wier mer ganz gutt. Dat war flott! Ech hu just op d'Box gehaen. Do féiert keng op. Also, bei mir war et November 1900. Mat kuck wéi se eng ugeschlosse Gluck ey dann. Ech meng meng Bop ass e bësse behënnert. Zéi de Déngen da zréck, dass den duebel kënn hues. Ok. Ech war an die Stad bei die Parking du Saint. Egal, ass gutt. A lass. Ech war an die Stad bei die Parking du. Ech war. Oh nee, ech muss eemol. Eent, zwee, dräi. Ech war an die Stad bei die. Oh, Fränk. Oh. Leck mir d'Bier. Gi studéieren, dass eppes aus der gëtt. Du wunns net méi hei, Bouf, du muss eraus. Du huet se gesot. Da so net Action. Fir ze kucken, ob mer prett sinn. Mir ware prett fir. Ok, lo Action. Ech war an die Stad bei die Parking. Ech war an die Stad. Oh Jong, et gëtt nach esou vill Text. Ech war an die Stad bei die Parking. Ech dréi mech och. Ech war an die Stad. Du muss awer paschen ouni ze laachen. Ech war an die Stad. Ech war an die Stad bei die Parking du. Kann net sinn dat do. Den all Wegen dra seech ëmmer hien do am Eck kichert an dann an ech si sou fokusséiert op dee blöde Vugel do an där Kack deem Beet. Ech war an die Stad um Wee bei de Parking du Saint-Esprit. Okay, dat kann net sinn. Woubäi weess ech genau Déi hëllefen net vill. Ech war an die Stad um Wee bei de Parking du Saint-Esprit. Ech sinn heem gaang vun die schaffen bei Tapis Hertz. Wéi wat dann? Deemools hunn ech nach op enger anerer Plaz geschafft. Chëlleg, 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 sou komm. Action. Ech war ënnerwee op déi Parking du Saint-Esprit. Ech sinn heem gaang vun déi Schaffen bei d'Tactap. Jo, ech wäert dat. Wéi aus der Hand gerëselt. Nach eng Kéier direkt. Ech war an déi Stad ënnerwee bei de Parking du Saint-Esprit. Ech sinn heem gaang vun déi schaffen. An de Lift, de Bommeleeër war do. Um Wee aus dem Lift, hien huet mech gezunn, ech sinn gefall. Et war déi gréisste Péng vu mengem Liewen entier. Bis dohin, zwee Joer drop. Dat war sou geil! Ech hu mech sou krass ofgelenkt mat allem wat ech hei fonnt hunn. Corrigé do leien, mir wësse guer näischt, ech fannen dir kéint eis de Corrigé ginn. Wéit guer näischt, dir hutt de Corrigé do leien, dir kéint eis och hëllefen. Corrigé do leien, mir wësse guer näischt, dir kéint eis roueg och hëllefen, ech hunn einfach kee Bock méi. Dës Gage dech getraff, oder? Du weess jo, dass de Philippe laktoseintolerant ass. Ah, ah, du hees wéi? Jo, okay, ma jo, dann, jo. Oh, déi Loft, déi do dran ass, sténkt! D'Lisi, d'Christine, d'Claire an ech sinn am Kader vum Mérite Jeunesse an d'Pyrenäe gereest, fir do eis Goldexpeditioun ze man. Mir hunn zu Port-Vendres bei eisem Tuteur am Haus gewunnt, deen eis och während der Expeditioun encadréiert huet. Mir hunn zesumme mat him eis Route geplangt an hien huet eis wichteg Informatioune mat op de Wee ginn. Schlussendlech hate mer eng Route vun 80 Kimeter opgestallt, déi mer a 4 Deeg goe sollten. Mir sinn zu Banyuls-sur-Mer fortgaangen an haten als Zil och rëm do unzekommen. Wat waren déi gréisst Herausfuerderunge fir dech? Déi éischt Erausfuerderung war schonn doheem de Rucksak ze paken, well ech dat net esou oft maachen an dat war zimlech komesch, well ech net wosst wou ech wat sollt an de Rucksak paken an och wat ech sollt doheem loossen, well en duerft jo och net ze schwéier sinn. Déi zweet Herausfuerderung awer och d'Eessen, well et huet ee sech bësse gezwonge moies schonn um hallwer 6 vill z'eessen, well mer jo dann de ganzen Dag op der Expeditioun waren. An och owes hu mer probéiert awer esou vill wéi méiglech z'eesse fir halt och Energie ze hunn. Eng aner grouss Erausfuerderung war iwwerhaapt de Wee ze fannen, well Am Fong war ech der Meenung, datt déi Weeër zimlech gutt gekennzeechent sinn, datt een déi gesäit, datt dat zimlech einfach ass. Mee déi Weeër, déi waren net esou einfach ze fannen, well deelweis hues de mol net gesinn, ob et e Wee war oder net. Donieft hu mer Kéi um Wee begéint, déi dann och, also am Fong wëll waren, well se jo fräi dobausse gelaf sinn, mee vis-à-vis vun de Wanderer waren se awer zimlech roueg an si hunn eis och Praktesch net bemierkt wa mer laanscht gaange sinn. Majo déi gréissten Erausfuerderung fir mech war mengen ech deen éischten Dag biergop goen. Dat waren plus minus annerhallwe Kilometer an dat war schonn zimmlech ustrengend. Deelweis war et zimlech schwéier och fir eis fir ze trëppelen, well et zimlech wandeg war. Mir hate souguer eng Kéier e Fall wou eis d'Kar fortgeflunn ass, well einfach esou e Wandstouss komm ass a mir guer net drop preparéiert waren. Mee Gott sei Dank ware mer op Zack a sinn eiser Kar direkt hannendru gerannt. Wat huet dech am meeschten impressionéiert? Ma menger Meenung no waren dat déi schéi Vuen déi mer haten. Also mir si wierklech do getrëppelt duerch d'Bierger an et huet een iwwer d'Däll gesinn, et huet ee vill verschidde Landschafte gesinn, vun bis an jo dat war wierklech immens schéin. Also direkt den éischten Dag huet mech zimlech impressionéiert, dass d'Refugen awer immens propper ware par rapport zu deem wat ech mer virgestallt hunn. Mir hate wierklech an all Refuge sou en awer Better an och en Dësch. Eppes weideres wat mech impressionéiert huet, ass datt mer op eisem Wee zimlech vill historesch Baute gesinn hunn, déi awer am Fong nach zimlech gutt erhale waren, well uewen do an de Bierger, do komme jo awer net esou vill Leit laanscht. Wat mer och gutt gefall huet, war dat d'Leit déi mer all begéint hunn, waren immens frëndlech an hunn mat ville Leit geschwat. Dat sich ech. Salut Kanner, mäin Numm ass Pit. Ween genau ass de Pit? Ma ech sinn de Pit, de Pit Witzeg. D'Kollegen nennen mech Pol, dat ass eben esou. Op jidde Fall, 't ass erëm Fréijoer. Wéi der gesitt, déi éischt Knospe si gewuess an ech sinn alt erëm tiptop gelaunt. Wat mir haut maachen, dir, dir an ech, mir botzen. Wou botze mir? Ma hei a mengem Gaart. Eigentlech botzen nëmmen ech, dir kuckt no. Wat ee genau dozou brauch fir déi grouss Fréijoersbotz, gesitt der elo an e puer Schrëtt. Also, en éischte Schrëtt fir déi grouss Botz ass de Knascht, deen ee brauch, fir kënnen ewechzemaachen. Ouni Knascht keng Botz, ouni Botz kee Knascht. Wéi der gesitt, Knascht kann e puer Formen hunn. Kann a Form vun Drot sinn, kann a Form vu Metall sinn, kann a Form vun Holz sinn an e kann op e puer Plaze sinn. Wéi der hei gesitt, ass en hei och op e puer Plazen. En ass iwwerall. En ass hei, en ass do, en ass hei an do. An anere Wierder, haut gi mer neugiereg. Oh, kuckt elo mol hei. Kommt emol ganz kuerz hei. Maache mer e klengen, e klengen, eng kleng Klamer derzwëscht. E Schleek. Wann der sou een am Gaart fannt. Zerstéieren! Dumm Sau! Friess mir d'Kraut ewech! Fuere mer hei weider. Wat brauch ee fir ze schaffen? Nämlech e gutt Geschier. Ouni Geschier braucht der guer net unzefänken, da kënnt der de Sak paken an goen. Well ouni Geschier schafft sech schlecht. Mäi Papp huet ëmmer gesot, Schaff eben ni ouni Geschier. Fir unzefänken braucht der sou eng gutt Zaangchen hei, eng déi gutt pëtzt. Eng déi gutt pëtzt. Bon, da pëtzt eben haut net méi. An ech man haut och näischt méi. Da kënnt der mech am Aarsch lecken. Sou, du. Hei, pak dat Déng elo ewech, hä? Pak dat an! Do muss ech mir net ginn, hä? Dat do muss ech mir net ginn, net op mengem fräien Dag. Sou, do. Da kënns heihinner, da weis de gär eppes de Leit an da geet d'Geschier net. Dat ass jo awer de Minimum. Also dat do ass allerhand, allerhand. Dat hat nach ni mat esou eppes ze dinn, hä? Bon, hei, sou si mer net, hä? Sou si mer net. Ech si jo professionell. Ech si, ech si professionell. Mir fuere weider. Du mëss e klengen, äh, klenge Cut do, hä? Voilà. An ech. Jo, jo. Bon, nächste Punkt ass och nach dee wichtegste Punkt. An zwar kraze mir Fouen. Wéi kraazt een eng Fou a wat ass eng Fou? Eng Fou ass eng Spléck zwëschen zwou Saachen. Eng Fou ass eng Fou. Bon, Wat fir eng Fou hu mir hei? Mir hunn eng Fou, déi zimlech hartnäckeg ass. Am Fong kann een déi all zwee Méint eng Kéier gutt duerchkrazen, well soss huet een all Kéiers alt erëm esou Sauereien hei, Moos an esou Geschichten, dat muss net sinn. Also zumools hei op enger Plaz, wou, ech soe lo mol, wou jiddweree gutt gesäit hei, dat muss ëmmer propper sinn. Wéi kraze mer d'Fou a mat wat? Mir krazen d'Fou mat esou enger Pick hei. Meng huet elo 3 Dénger, är kann eng hunn, är kann der zwou hunn, är kann awer och méi hunn. Dat spillt guer keng Roll, d'Unzuel ass net wichteg, d'Längt ass och net wichteg, dat ass Technik. Bon, mir krazen d'Fou haut de laange Wee, well sou kréie mer alles gutt eraus a mir sinn net geplot weider dermat. Eng Fou krazt ee gutt. An vill Gedold. Wann ee keng Gedold huet, da brauch ee guer net unzefänken ze krazen, well ouni Gedold kann een dat vergiessen. An da muss ee kucken, dass een déi Saachen elei gutt duerchgepickt kritt. Well da kënnt der, well da kënnt der mech am Aarsch lecken, du Houer! Hei krazt der alles elo! Dass näischt méi erëmkënnt! Kee Bock méi! Kee Bock méi! Mir hunn ons berouegt, d'Wolleken hunn sech verzunn, d'Sonn ass alt e bëssen do an d'Villercher päifen erëm. Mir gesinn ons d'nächst Joer rëm eng Kéier hei, Treffpunkt dee selwechten. D'Auerzäit vläicht net, mee dat gesäit Dir jo dann. Bis d'nächst Kéier, Äre Pit. Witzeg. Salut. An dat gëllt och fir Iech, he? Dir sidd elo fäerdeg hei. Da paakt Äre Schäiss zesummen an dee ganze Krom do an huelt ewech! Nondidjö! Jo, also männlech Läich, 34 Joer al, 1,84 grouss a relativ gutt gebaut. Also ech hunn zwee Leit gesinn. Nach ee sou ee Rafale an mir kënne ganz apaken. Net ganz, Chef. Ech hu mengem Kierch op d'Toilette eppes Klenges erausfonnt. An zwar hat eise Gilles nämlech Scholde bei engem gewëssen Här Borges hei. Calme-toi! Ay Jesus, c'est grave quand même! Ma femme rit et me tire les oreilles parce que j'ai donné tout mon argent de la caisse de la maladie à Gilles. Ech brauch einfach elo méi! Salut! Jo, Knäpper. Och net op säin Nouttelefon. Bon, een, e wäert trotzdem, et wäert alles an der Rei sinn. Jo, gutt. Ok, Äddi, Madame Rodesch. Bonjour. Moien, Här Knäpper. Är Zëmmer sou wéi Der et gewënscht hutt. Mäin Zëmmer? Ah, mäin Zëmmer. 403. Richteg. Trap erop, lénks, riitaus, riets, laang riicht, lénker Hand eise Fitness, déi braucht Dir jo net, Rond-point, zweet eraus an da sidd Der schonn um zweete Stack, da wësst Der jo wou et higeet. Jo, ech wäert dat scho fannen. Hei ass Äre Schlëssel. Merci. Här Knäpper. Tireli! Här Knäpper, ech wollt Iech just nach drop hiweisen, datt Der just nach dës Woch kënnt vun eisem Gold Premium Platin Swarovski Wellness Package kënnt profitéieren. Ënner anerem mat Sauna, do sinn ech och derbäi. Dann bidde mer Iech un eng Hot Stone Massage mat ganzen Zillen an eng Thai Massage mat Happy Ending. Alles offreiert vun eisem gudde Masseur, dem Jorge. Dem Jorge! Hola muchachos! An dat alles zu engem Spottpräis wéi aus der Hand gerëselt. Nee, looss, looss stiechen. Wouhier kennt hie mäin Numm? Wat maan ech iwwerhaapt hei? Ah jo, ech hunn e Fall ze léisen. Wat hat e scho méi gesot, riets oder lénks? Firwat hunn ech mäi Penis säit 3 Joer net méi gesinn? Ass et well mäi Penis esou kleng ass oder mäi Bauch esou déck? Hm, egal. Leck, ech brauch eppes ze drénken. Wou ass de Laurent a wéi geet et him? Notiz u mech selwer, Ech muss ofhuelen. Oh Merde, läit de Kichelche mir elo um Mo. Ech muss een tässelen. Hoffentlech gëtt et eng Glückswurst. Firwat leie elo souguer schonn am Buedzëmmer e Kichelcher? Mir waren laang fort, mee mir sinn erëm do. Richteg Carlo? Mir sinn et, denge Zwillingsbrudder Carlos, deen s du deemools sëtzen gelooss hues op der Klasserees an Tijuana zu de déifste Mexiko. Mee mir wëssen souguer, dass du bei de Duerchzielen an de Bus net gesot hues, dass mir géifen feelen, denge Sëtzenoper! Carlos, Ech duecht du wiers glécklech bei dengem Wollefsruddel. Elo so net, ech wär glécklech gewiescht bei deem Wollefsruddel. Ech heeschen net Mogli. Carlos, mir vermessen dech! Nee, maachen mir net. An zu denge Frënd de Pisser, komm hien sichen, et geet net ëm hien. An an hien nervt. Jo, jo, hien nervt. Komm muer um 12 op de Schwaarzenhaff. Et geet ëm dech, Carlo. De schwaarzen Haff, wou ass dee scho méi? Hoffentlech Richtung Toilette, ech muss scho rëm kacken. Awer dës Kéier endlech eng Glückswurst. Voll an de Muskelen, dat spiert een direkt. Ech hunn et sat, wat ech deem Laurent hei muss hannendru lafen. Ech hu wierklech sou lues keng Loscht méi, fir mech ëm all seng kleng Saachen ze këmmeren. Da muss deen erëm entfouert ginn, an dat grad vum Carlos. Oh, ech hätt mäin ale Partner sou gär zréck. Oh, ech hunn es sat. Ech sinn net sat, ech hunn es einfach nëmme sat. J'écris ce texte sur le toit du monde En me disant demain tout ira bien Mais demain tu verras rien, rien Pour après demain on verra bien Je suis rappeur, je pèse le poids des mots Je pèse le poids des mots eh, J'ai pas le temps de dire nimp, nimp Le monde sera à mes pieds À la seconde où je prendrai ma vie en main J'ai vu un ange pour plein de démons Pour plein de démons Sur terre j'ai vu un ange pour plein de démons Et hier soir il donnait un concert Et c'était blindé de monde Je peux essayer d'être bon et de blinder le compte Frère, mais je sais pas si les deux font la paire J'oublie pas que j'ai les pieds dans la mer Même les pieds dans la mer Mais un jour on y sera mon frère Bientôt on sera le best Je ressens même pas le besoin de les ken Je mate comme l'ouvert le feu, ouvert le feu Me parle pas de blême, me parle pas de chiffres Me parle pas d'elle, me parle pas de lui Me parle pas de peine de merde ou d'avenir Laisse-moi parler moi, j'ai des choses à me dire, des choses à me dire Me parle pas de blême, me parle pas de chiffres, me parle pas de chiffres Me parle pas d'elle, me parle pas de lui, me parle pas de lui Me parle pas de peine de merde ou d'avenir Laisse-moi parler moi, j'ai des choses à me dire, des choses à me dire J'écris ce texte sur le toit du monde En me disant demain tout ira bien Mais demain tu verras rien Et pour après demain tu sais déjà Je suis rappeur, je pèse le poids des mots Je pèse le poids des mots Et depuis le jour numéro 1, 1 J'ai toujours voulu être numéro 1, 1 Je vois des choses, ils se demandent d'où Bédo vient J'ai vu un ange pour plein de démons Pour plein de démons Sur terre j'ai vu un ange pour plein de démons Et hier soir, il donnait un concert et c'était blindé de monde. Boy, et si c'est mort, seul avec ma musique quand je sors, sors, seul avec ma musique quand je sors. J'ai la tête dans les nuages et les deux pieds au sol. Bélotis plus rien ne console. Bélotis plus rien ne console. Hey, merde, je reviens de loin mais je vais plus loin encore. Hey, et je vais plus loin encore. Hey, je reviens de loin mais je vais plus loin encore. Hey, mais je vais plus loin encore. Hey, hey. Me parle pas de blême, me parle pas de chiffres. Me parle pas d'elle, me parle pas de lui. Me parle pas de peine, de merde ou d'avenir. Laisse-moi parler moi, j'ai des choses à me dire, des choses à me dire. Me parle pas de blême, me parle pas de chiffres. Me parle pas d'elle, me parle pas de lui. Me parle pas de peine, de merde ou d'avenir. Laisse-moi parler moi, tellement de choses à me dire, choses à me dire. Tellement de choses à me dire, choses à me dire. J'ai des choses à me dire. Jo, also männlech Läich. Zwee Leit gesinn. Ech brauch einfach elo méi! Bon, een e wäert trotzdem, 't wäert alles an der Rei sinn, jo, gutt. Mir sinn net denge Zwillingsbrudder. Carlos, Komm muer um 12 op de Schwessenhaff. Laurent. Hm? Hm? Chef? Ja, Laurent, komm, dat muss jo elo net sinn. Wat ass dann? Si frou, datt der erëm hei sidd. Laurent, a komm, halt Schnëss a so mer, wou mäi Brudder ass. Carlos. Wee sollt da soss sinn? Eh, Carlo! Schéin, dass de de Wee op de Soissenhaff fonnt hues. An ech gesinn, du hues den Laurent schonn opgeraf a matbruecht. Schéin, schéin! Wat ass dat do fir e Plang, Carlos? Als éischt entféiers de de Laurent an da sëtz de dech heihinner mat Chipsen a Salsa a waarts, bis ech dech siche kommen, oder wat? Dat do ass deen dëmmste Plang, vun deem ech a menger ganzer Karriär héieren hunn. A wann es glift, Carlo. Sou schlecht ass de Plang elo och erëm net. Wat, wat soll dat? Hehehe, domat has de net gerechent, he? Wat mëss de, Laurent? Deet mer leed, Chef. De Carlos bezilt wesentlech besser. An e seet wéinstens Merci, wann een him e Kebab matbréngt. An en plus huet e mer eng Piñata aus Mexiko matbruecht. Ech versti guer näischt méi. Wat hues de wëlles, Carlos? Scéin, dass de frees, Carlo. Ech wollt mäi Plang schonn ëmmer engem erzielen, och wann dat an de Filmer ëmmer schlecht ausgeet. Et war virun 8 Joer, wéi ech déi éischte Kéier vu Mexiko op Lëtzebuerg koum. Am Gepäck hat ech eng Këscht Corona fir mäi Liewen ze finanzéieren. Ech hu séier gemierkt, dass ech domat ka vill verdéngen. Also hunn ech iwwer déi nächst Jore vu Kontakter bei Cargolux ëmmer méi Corona an d'Land smuggele gelooss an et da fir gutt deier Geld verkaaft. Esou hunn ech de Gilles Müller kennegeléiert. An de Loro, Loro, Lo, an, an de Loro. A wisou hues de de Gilles Müller ëmbruecht? Ganz einfach, Carlo, well hie seng Corona-Sucht net méi konnt finanzéieren. Also hunn de Laurent an ech hien ëmbruecht. An esou si mer och op de Köder komm, fir dës heihinner ze kréien. A, a, a wisou huet de Laurent der gehollef? Hm, well s du en net gutt behandelt hues, Carlo. Esou einfach ass dat. An well ech him ka Corona liwweren. So, just mol kuerz, kanns de deen Numm hei sou soen? Wéi een Numm? Corona. Wisou net? Ech hat elo net opgepasst. Ass dat ok wann ech Corona e bëssen méi oft soen oder ass dat schlëmm? Nee, dat ass kee Problem, dat kuckt souwisou kee Schwäin dat hei. Tipptopp! Also Carlo, et huet geklappt. De Laurent huet seng eegen Entféierung virgetäuscht fir dech op de schwaarzen Haff ze lackelen. An et huet geklappt. Lo bass du alleng hei mat dengem verréitereschen Ex-Partner an dengem verlossenen Brudder. A keen, guer keen héiert dech. Mee wat ass elo däi Plang, Carlos? Weess de nach, wéi mir als kleng Kanner doheem gedreemt hunn, fir enges Daags Commissaire bei d'Police ze ginn? Du hues et villäicht ze versoff, mä ech weess et nach. An haut, haut kënnt mäin Dram an Erfëllung. De Laurent an ech, mir wäerten dech aus dem Wee raumen an ech wäert deng Plaz anhuelen. An et wäert ni engem opfalen. Egal wat, dat gleewen ech net. Dir bréngt mech net ëm, wéi wann Dir mech géift ëmbréngen. Dir géift mech net wierklech ëmbréngen. An ausserdeem, Carlos, fält deen Accent do dach op. Mäin Accent ass net echt, Brudder. Mee dat kann dir jo elo egal sinn. Gudde Aarbecht, Laurent. Merci, Carlos. Äh, Carlo. Lo ass eise Plang endlech opgaang. Ja, jo ass. An du bass sécher, datt lo keen eis gesinn huet? Wie soll eis dann hei scho gesinn hunn? Allez, komm. Moie bei der Mee-Sendung vum Uelzechtkanal. Dës Kéier mat den Theme vun der Porte Ouverte, vun der Luxcon an och natierlech erëm mat eisem Chimiesexperiment. Mir fänken u mat der Porte Ouverte, déi den 23 Abrëll am Jongelycée stattfonnt huet. Ronn 550 Leit hunn eist Gebai besicht. Mir weisen Iech, wat de Visiteuren deen Dag gebuede gouf. Mir hunn d'ganz Personal, administrativ, technesch, D'Professeren an och eng ganz Partie Schüler hu mer zesummegetrommelt, fir samschdes eng grouss Porte ouverte ze maachen, fir de Leit mol wierklech ze weisen, wat an eiser Schoul hei gebuede gëtt. An dat ass net wéineg. An wat fannt Där gutt hei um Lycée? Datt vill rënderëm gebuede gëtt, datt vill nieft der Schoul ass, wou ee ka säin Horizont erweiteren. Datt een all Sektiounen huet. Sou grouss Sportssall ass. D'Konscht gefält mer gutt. Et ass ganz grouss, se bidden all Sektiounen un. Vill Optioune mat Sproochen. Ob dat den dat mat der Tëlee ass, de Projet, ob dat den Theater, de Geojelli ass, de Melomania. Wat mech immens gefreet huet, dat ass, dass mer wierklech en Effort en commun gemeet hunn, dass awer och jiddwereen do war, dee matgeschafft huet, fir eis d'Schoul an engem méiglechst gudde Liicht erschéngen ze loossen. An ech géing soen, dat ass eis relativ gutt gelongen. A wat fënns de hei net esou flott? Näischt. Éierlech gesot näischt. Ass ganz gutt hei fannen ech. Wann ech elo kucken, d'Zuel vun de Préinscriptiounen, kann ech ganz zefridde sinn. Firwat bass du op déi Porte Ouverte komm? Well vill Leit gesot hunn, dass et ganz gutt ass, also méi grouss Kollege vu mär. Ma ech hu mech fir Esch interesséiert, well ech hei scho puer Frëndinnen hunn. Well ech kucke wollt, wéi de Lycée ausgesäit an ob Wäert huet heihinner ze kommen. Well ech zimlech gutt an der Schoul geschafft hunn an hei ass e Classic an ech hu gehofft dass ech heihinner kinnt kommen. Wat ass Äech besonnesch wichteg un enger Schoul? Majo un enger Schoul ass mer besonnesch wichteg d'Ambiance, d'Léieren. Jo, datt d'Kand sech wuel fillt, datt Kolleegen do sinn, déi hie kennt, datt d'Ëmfeld an der Rei ass, datt d'Klima gutt ass. Ma et ass jo hei niewendrun, et ass jo matkomm, et muss, hatt muss scho selwer begeeschtert sinn, ne, dann, dat ass schonn e gudde Punkt. Datt an der Schoul Saachen ugebuede ginn, déi hien interesséieren. A wat ganz wichteg ass, ass mengen ech, datt fir spéider, datt d'Sektiounen ugebuede sinn. Dat ass wierklech ganz wichteg. D'Frëndschaft, d'Kollegen, d'Schüleren, d'Proffen. Dass all Sektioun do ass, vum Ufank bis zum Schluss, well wann ee mol net weess, wat ee wëllt, da kann een och switchen, ouni dass een onbedéngt säi ganz, all seng Kollege muss opginn oder Gebai änneren. Wëllkomm bei Duckface! Sou, elo kënnt den Intro. Ok, weider geet et. Ah, eng Nësschen, oui, ta cousine. Ok, ech muss ganz offiziell hei soen, datt ech iergendeppes ausstrahlen, wat. Leit uneekelt. Sou, hu mer eng Pose. Vous sentez bien, hein? Vous faites quoi là? Vous êtes en train de, de flamber ici, hein? Den Här Pereira hat eng Kéier e klengen Zesummestouss mat enger Héichspannungsleitung. Ech wëll jo net soen, datt en se net méi all huet, mee schonn. Eng gutt Zaang, Pëtz. Leck mech d'Aarm. Ey! Finito! Muss elo bëssen de Bluttdrock erof kréien, he? Eben net. Bon, salut fir déi, déi elo réischt ageschalt hunn, he? Mir sinn ukomm bei de Foue botzen. Wéi botzt een eng Fou a wat ass eng Fou? Eng Fou ass eng Spléck zwëschent engem Stéck Holz oder iergendeppes aneres. Fouen kënne verschidde Formen hunn, wéi der wësst. Versteet der? Verschidde Formen, Fouen. Bon, ass net esou gutt ukomm. An zwar ass den nächste Schrëtt Foue krazen. Fouen, dat leck mech. An zwar ass dat Foue krazen. Mir kraze Fou. Oh putain. Okay, dat geet. Allez. Du, du muss nach ze vill laachen. Ech dierf just Du muss net nach ze vill kucken. laachen. Mee wann dir dohannen sidd sou um Grinsen do, dann. Ech kucken einfach. Onse nächste Schrëtt ass och dee wichtegste Schrëtt, an zwar kraze mir Fouen. Jo, ech spieren d'Maden a mengem Kierper. Mäi Bandwuerm huet Angscht. Ech spieren, wéi e sech zesummenzitt. Oh leck. Ech sinn einfach net méi. Einfach nëmmen eng gutt Jeans Boxer. Ei. Nächste Punkt ass en plus och nach dee wichtegste Punkt. Kriss du deen net hin? Nee, ech hu se gefouert. Jo was, well ech den Aarsch virgeschwat hunn. Jo, ech kann dat net. Soll et de Aarsch virkraze goen. Sou, wéi der grad am Intro gesinn hutt, war de Philippe zwar do derbäi, mee elo ass hien nëmmi hei derbäi. Solle mer net waarde bis hien domat fäerdeg ass? Geet eemol eng op d'Schnëss schloen do. Wéi der grad am Intro gesinn hutt, do war de Philippe nach derbäi, hei ass en nëmmi derbäi. Wat maachen déi Geck mat mir? Halt d'Foue propper, mir gesinn eis! Bon.